For today's videos kakabsat kinigaya, mada kami nata dito karayan dito yung malig kakabsat. Nya dito yung karayan ket sumalpot di malig. Dito yung karayan kakabsat ket mangipaay kadagiti adu nga kay kayo. Nga pagsungtod tayo kadagiti kusina tayo kakabsat. So malibre manan iti tangke iti syalin tayo kakabsat kinigaya mo. Kastoy kakabsat no dumakkel ti karayan. Grabe iti kayo. Duma-duma nga klase iti kayo. Aga po iti Sierra Madre Mountain kakabsat kinigayam. So wagalawak na tayo kakabsat. Oh. Grabe na yun. Mati pa nagalaw dagiti kakatinsin ko na. Kalakalawi. Kami pag anong dahi ti dadaktil unay nga tayo. Kasi bagiti nuang kuma. Kami nga pag ano dahi yan. Panay nga dagiti kakastoy na nga klase iti kayo. Iti alaan may nga pagsungrod kakabsat. Oh. Yan, nainaknapan kakabsat iti kayo. Ayan. Save gawin kakabsat kinigayam iti panagalaw iti kayo dito. Ito nga may agpaigida. Kung saan ket kalaw iti mlaag kakabsat kinigayam. Yan. Nagalawak matin kakabsat. God bless mga kaibigan.